¿Y si te dijera que un huerto productivo no requiere más trabajo, sino menos? ¿Por qué parece que algunas plantas sufren de verdad en cuanto se las mima? ¿Por qué precisamente las plantas cultivadas ancestrales suelen dar más cuando casi se las ignora? ¿Y por qué preferiría la industria moderna de la jardinería que no cultivases estas variedades? Quédate porque enseguida empezamos con la primera planta de la lista, que te regala el máximo rendimiento con el mínimo cuidado. Top 1. Amaranto. Empecemos con el amaranto, la potencia proteica amante de la sequía y la entrada perfecta al mundo de las plantas que florecen gracias al abandono. Para los aztecas el amaranto era incluso sagrado y, sin embargo, lo cultivaban sin riego por goteo, sin fertilizantes y sin cuidados constantes. La razón es sencilla. El amaranto se desarrolló en las duras tierras altas de México, con suelos pobres y poca lluvia. Si lo riegas demasiado o lo fertilizas en exceso, crece con hojas enormes y hermosas, pero las espigas de semillas se quedan pequeñas. En cambio, si tras el arraigo lo dejas mayormente tranquilo, lo obligas a una lucha ligera, y es justo ahí cuando pone su energía en panículas de semillas macizas y ricas en proteínas. La práctica azteca era radicalmente sencilla: sembrar en suelos de ladera pobres, dar el mínimo de agua y cosechar. Bajo estrés, una sola planta puede proporcionar hasta 1 libra de grano. Siembra en primavera después de la última helada, riega solo las primeras 2 o 3 semanas, después nada de fertilizantes y solo agua si las plantas se quedan realmente lacias. En otoño cosecharás semillas secas de plantas de 6 a 8 pies de altura con grandes cabezas de color borgoña. Top 2. Tupinambos. El tupinambo, a menudo llamado alcachofa de Jerusalén, es la planta que prácticamente lo perdona todo, y precisamente por eso es peligrosamente buena. La plantas una vez y se queda. Para los pueblos indígenas de América del Norte, era una reserva de emergencia fiable porque no forma raíces tiernas, sino tubérculos robustos que sobreviven al invierno bajo tierra. Y aquí viene lo crucial: cuanto menos intervengas, más fuerte se vuelve. Demasiado fertilizante o el riego constante producen sobre todo tallos altos y exuberantes, pero los tubérculos no mejoran automáticamente. Si, por el contrario, dejas que trabaje en suelos pobres, pone su energía donde cuenta, bajo tierra. El método histórico es asombrosamente simple: colocar en tierra bien drenada, regar una vez y luego ignorar por completo. El tupinambo crece como un girasol silvestre, alcanza varios metros de altura y forma en otoño todo un nido de tubérculos. El mejor truco: no lo coseches todo. Deja algunos tubérculos en el suelo y tendrás una nueva cosecha al año siguiente sin necesidad de volver a plantar. Precisamente por eso muchos la llaman una de las plantas de supervivencia más vagas. Se reproduce, se protege y te abastece, siempre y cuando no quieras ararla, entresacarla y controlarla constantemente. Cosecha preferiblemente tras la primera helada, cuando el almidón y el sabor han mejorado. Top 3. Verdolaga. La verdolaga es una de esas plantas que muchos jardineros arrancan como mala hierba durante años, y solo más tarde comprenden lo que realmente están destruyendo. Porque la verdolaga no es delicada, sino brutalmente adaptable. Procede de regiones donde el calor y la sequía son normales, y por eso mismo suele reaccionar al exceso de amor con un crecimiento débil y acuoso. Si la riegas constantemente y enriqueces demasiado el suelo, brota rápido pero pierde mordida y concentración. Si en cambio la dejas tranquila, se extiende plana, cubre el suelo como un mantillo vivo y se mantiene crujiente. Lo fascinante es su lógica. La verdolaga almacena agua en sus hojas. No necesita un suministro constante, sino solo el arranque. Después trabaja por sí misma. En muchos métodos de cultivo tradicionales se la dejaba crecer simplemente donde se asentaba por sí sola, en los bordes de los caminos, entre los parterres, en lugares cálidos y pedregosos. Y es precisamente allí donde rinde de forma más fiable. Puedes cortarla una y otra vez y vuelve a crecer. El estilo descuidado es aquí el secreto: regar poco, no fertilizar, no trasplantar constantemente.
Una vez que comprendes que esta planta no quiere ser cuidada, sino tolerada, tienes prácticamente una cosecha interminable que se renueva sola. Y mientras otras plantas se rinden ante el calor del verano, la verdolaga se mantiene más fuerte justo entonces, porque está hecha para ello. Top 4. Cenizo. El cenizo, a menudo llamado lamb's quarters, es un ejemplo perfecto de cuánto nos puede engañar nuestra visión de la mala hierba. Esta planta crece donde otras fallan, en suelos alterados, en los bordes de los campos, en parterres que hace tiempo que se abandonaron, y por eso encaja perfectamente en el principio de rendimiento por negligencia. Si intentas tratarla como una lechuga tierna, con suelo blando, mucha agua y cuidados constantes, se pondrá verde pero será menos resistente y no tan vigorosa. Si en cambio dejas que haga su trabajo, se convierte en una cosecha de hojas robusta e independiente que se ofrece una y otra vez sin que tengas que estar rescatándola constantemente. Tradicionalmente la gente recolectaba el cenizo exactamente así, no como una verdura de lujo, sino como un alimento seguro y cotidiano, porque aparece en casi todas partes. El truco es utilizarlo temprano. Las hojas jóvenes son tiernas y se pueden usar como espinacas. Si cortas las puntas con regularidad, fomentas un crecimiento arbustivo y prolongas la cosecha. Y aquí es donde la negligencia se convierte en ventaja. No tienes que sembrar, ni abonar, ni regar como un loco. A menudo basta con dejarlo estar donde brota por sí solo. Es como un compañero de piso silencioso en el jardín que no se anuncia pero cumple de forma fiable. Y mientras con muchas plantas de cultivo luchas cada semana por la estabilidad, el cenizo proporciona una cantidad de hojas asombrosamente constante con una intervención mínima, tal como se utilizaba en los métodos antiguos y prácticos durante generaciones. Top 5. Diente de león. El diente de león es probablemente la planta que nadie invitó más conocida, y precisamente por eso es tan poderosa. No crece porque lo cuidemos, sino porque ha aprendido a sobrevivir sin nosotros. Su profunda raíz pivotante busca agua donde otras raíces se rinden hace tiempo. Si lo arrancas constantemente, mantienes el suelo blando o intentas controlarlo, a menudo reacciona con aún más brotes. Si, por el contrario, lo dejas estar, hace lo que mejor sabe hacer, abastecerse a sí mismo y, al mismo tiempo, ofrecerte una cosecha completa, hojas, flores y raíz. En usos tradicionales, el diente de león no era una plaga del césped, sino una planta alimenticia fiable y disponible temprano, especialmente en tiempos en los que el verde fresco escaseaba. El enfoque descuidado encaja a la perfección. No necesitas sembrarlo, ni abonarlo, ni regarlo. Simplemente cosechas. Las hojas jóvenes se utilizan antes de que se vuelvan amargas. Las flores aparecen en temporada y las raíces están ahí cuando las necesitas. Y como es tan resistente, sigue rindiendo incluso cuando otras plantas flaquean tras la sequía o el frío. Lo decisivo es la perspectiva. El diente de león no es una planta que se críe, sino una planta que se acepta. En cuanto dejas de luchar contra él, un problema se convierte en una reserva que regresa cada año. Precisamente este principio lo convierte en un elemento fijo en las listas de plantas que, bajo negligencia, no mueren, sino que ganan. Top 6. Ortiga. La ortiga es la planta que uno evita instintivamente hasta que entiende por qué en tantas tradiciones antiguas nunca fue realmente una mala hierba. Crece donde el suelo tiene fuerza, a menudo en los bordes, detrás de los cobertizos, en lugares húmedos, y no necesita cuidados amorosos para volverse fuerte. Al contrario, quien intenta desherbarla constantemente, hacerla retroceder o darle una forma bonita, suele obtener más ortigas. Sin embargo, si la dejas crecer en un rincón, se convierte en una de las cosechas verdes más fiables que existen. Históricamente, la ortiga se utilizaba porque brota temprano en el año y luego vuelve a crecer una y otra vez en cuanto se corta. El truco es sencillo y encaja perfectamente con el principio de negligencia. No abonar, no mimar, no trasladar constantemente. Corta los brotes jóvenes antes de que se vuelvan demasiado fibrosos y volverá a brotar. Con ello obtienes una cosecha recurrente sin tener que sembrar de nuevo constantemente.
Su defensa no es una desventaja, sino un sistema de protección. Menos animales se la comen, menos problemas, más rendimiento. Y mientras las plantas sensibles colapsan ante el estrés, la ortiga parece florecer con más fuerza justo entonces, como si quisiera demostrarte que la resiliencia es su verdadero talento. Top 7. Enrique el Bueno. El Enrique. El bueno es una de esas antiguas plantas de jardín que antes eran algo natural y hoy parecen casi desaparecidas, aunque encaja perfectamente en el principio de rendimiento por negligencia. No es una hortaliza delicada y caprichosa, sino una planta de hoja perenne y robusta que regresa año tras año sin que tengas que cultivarla de nuevo cada primavera. Precisamente eso es lo que la hacía tan valiosa en los antiguos huertos domésticos. No se necesitaba una resiembra constante, ni cuidados complicados, ni un control permanente. Simplemente estaba allí, esperaba a la temporada y cumplía. Si lo mimas demasiado con exceso de fertilizante o riego constante, crece exuberante pero pierde el carácter que lo hace tan fiable. Si, por el contrario, lo dejas tranquilo, se desarrolla de forma lenta pero estable y se vuelve cada vez más fuerte con el tiempo. Sus hojas jóvenes se utilizaban tradicionalmente como las espinacas y, en los años buenos, se podía cosechar una y otra vez sin arruinar la planta. En eso reside precisamente la lógica de los métodos antiguos. No arrancarlo todo de golpe, sino cortar con regularidad y dejar vivir al cultivo. Así una sola planta se convierte en una fuente fija y recurrente de verde, incluso si no tienes tiempo para ocuparte de todo en el jardín. El Enrique el Bueno es, por tanto, una prueba silenciosa de que algunos de los mejores rendimientos no surgen de la perfección, sino de la constancia, y del valor de dejar que una planta haga simplemente aquello para lo que fue creada. Si esta lista te ha ayudado a ver plantas que no necesitan más cuidados, sino menos, dale un me gusta al video ahora mismo. Escríbeme en los comentarios cuál de estas 7 plantas ya conoces o cuál quieres probar a continuación. Y no olvides suscribirte al canal para no perderte las próximas entregas y otras listas prácticas de jardinería.